salbrum norokni logeo jesa jaga thangui bo twijjaknai mobile phone eba kheba pocket o salbrum no dawai tonijaknai obono norokni bagui belai kheno kirimasincha lahar patioi mano abo bo o mobile bai time bomb phatimani kahai khe abo norok buhuru phatino saui sislabui phano manglak omo kahai no gotna gotimani social media o kasaui phaikha je baksa baksa o video clip nugui mankhana tei baksa baksa nugya phano wngui mankhana. Social media o viral wngmani yagulo o video joto mobile user rok no belai kheno sikri sokro khlai rwkha. Oro norok sap sap no nugui mankhana je koroksa borok ni mobile bini jeans pant jeb bisingo dajak tei o mobile achomsa khlaiui phatiui thangkha tei bini shoot bo kisa khamjak kahai khe nugui mankhana norok. Koktwmani bisingtwi saimankha o gotna 30 December 2025 ni hor ni prai 8 ta digio o mobile phatikha. Tei koktwmani bisingtwi saimankha o mobile Motorola company G series ni hinui saimankha. Nil color ni o mobile ukulok faising ni simi purapuri kosom khlaiui thapla chaui somchajak amsukhe boom blast wngkha kirimasincha wngui thangkha o mobile ni hal. Omo jotono lithium ion battery damage thangmani bagui no joto yashi surchaui phunukjaktwi wngui tongo. Battery phatimani bagui se omo kahai khe wnggo hinui tei ar jagao battery je jagao tongo ar jaga no simi se khamjak nugui mankhana. Phiaba belai kheno wanajaknai kok o mobile phatimani kunu use khlai tongya eba kheba logi logi mobile kutung khlaiui charging point thebaiui omo kahai khe jebo daui guriui tongmaniya kunu phano use khlaijia mobile purapuri thanda no. Phiaba achomsa omo kahai khe phatimani jotono wanalaijak omo belai kheno unexpected tamoni hingka khe chwng saimano tei kha khlaio mobile belai kheno thwngui tongkha hinkhe mobile phatiui phano mano tamoni hingka khe mobile belai thwngkha hinkhe battery tungui mobile bo hop hop wngui thango afuru kheno chwng yakarui mario. Phiaba oboni hingka khe kunu mobile bo tungya bo naiya bo onek no balokha tei jebo daui se haikhe berai tongmani phiaba achomsa omo kahai khe phatimani bagui belai kheno wanajaklaikha. Koyekjono users o video no nukmani yagulo comment khlai tonglaikha obo Moto G series ni mobile se hinui tei a users rok bo o video no nukmani yagulo borok ni omo kahai model no hinui saimanui o mobile no borok ni jebo porjonto daragya wngui tongkha hinui comment khlai salai tonglaikha. Hinkhe norok no saui rwano obo puila gotna gotimaya February 2025 ni sal o Brazil o khoroksa bwrui shopping khlai tongma jorao bini mobile jebo dajak a jorao no achomsa blast wngui bini je ree rok khamui tongnani khamui thangbaikha ordek no aboni yagulo kheno bini ah jagao boyfriend tongo o boyfriend hor bwtharna thangtani uno langka bini yak bo khamkha dukhu bo mankha. Omo haikhe no tei kaisa July month o teisa khobor khwnanai mankha je khoroksa chela ni mobile jebo daui tongmani tongmang thwngmang obo kahai khe no phatinani nangkha hinui. Hinkhe o video viral no wngui tongmano nukmani yagulo norok tamo sanani muchung oborok no twiwi comment section o thangui comment khlai salai di. Omo sudo je phatimani Motorola G series omo simida phatiui man nakiba onno mobile rok jemon iPhone tongo kwbangma Realme Redmi Infinix tei kwbangma omo kahai model ni bumungui mobile tongo oborok bo de phatiui man tei tamo karonui phatinani nangkha oborok no bo norok comment section o thangui comment khlai salai di.